Kareuna hana udeb até lé, tapeugah maté bak gobnyan, pakon maté keuh? Bukét tok maté kah, kumat cit. Geupike gobnyan maté nyan Teungku ka maté ka keuh. Kon ka keuh Teungku. Turi Allah, ban lahé nyan geupeuturi, trok lam kubu tasalab. Man rabbuka geutanyoe, toh Tuhan kah? Man nabiyuka, toh nabi kah? Tanyoe tapeugah Allah Taala, ata Allah Taala yue na tapeubuet, barô jeuet tajaweueb. Tapeugah tanyoe nabi tanyoe Nabi Muhammad, nabi nyoe na ka patéh jameun, wasiet nabi na ka amai. Geutanyong lé malaikat, meunyo teukeudi hana jeuet, meunyo hana tapeubuet, hana jeuet tajaweueb. Óh lheueh nyan geutanyong, "Man imamuka? Ma imamuka?" Nyang toh imum kah? Bèk na jaweueb droeneuh, Teungku Imum Maé gampông. Ataupun Teungku Imum Teungku Duraman. Kon Teungku Imum nyang dan imum latha. Imam nyang geumaksud mana pedomanmu, siapa panutanmu? Al-Quran jawaban. Man tanyoe hana tabeuet Quran, tanyoe hana taamalkan Al-Quran, kiban tajaweueb meutaturi dak. Nyan geupoh lé malaikat dari uroe tamong sampai trok ngon uroe kiamat. Óh lheueh nyan geutanyong lom, "Ma kiblatuka?" Nyang toh kiblat kah? Siuroe simalam paléng kureueng barô tadeungoe jaweueb, siuroe simalam beuna seumayang lima watèe. Nyan ka barô na jawaban, "Al-Ka'batu kiblati," nyan hana cara. Geutanyong nyang terakhir, "Man ikhwanuka?" Nyang toh syedara kah? Barô tajaweueb, "Al-mu'minuna wal mu'minat, al-mu'minuna wal mu'minat kulluhum ikhwani." Ureueng inong ya, ureueng agam nyang beriman ngon ureueng inong nyang beriman, mandum ureueng nyan pat nyang na dalam donya nyan syedara lôn. Nyoe, meuhana tambah. Meunyoe uroe malam gadoh taupat syedara tanyoe, gadoh tafitnah gob, gadoh tapeusalah gob, meumuphom tan ka tacok lé geutanyoe keuputosan lé geutanyoe, ka takheun meunoe, ka takheun meudéh, gob asai ka ineuk peubuet ka salah bak geutanyoe. Dumpeue salah, droe teuh cok nyang beutôi. Munafék geutanyoe tapeugah droe teuh. Ha, asai ka na ureueng neuk peubuet keubaikan ka tapeusalah lé geutanyoe, asai na ureueng meulaén ngon geutanyoe nyan ka hana sama ngon geutanyoe lé ka salah. Macam tamé fitnah, kiban cara gob beuseungsara udeb jih. Nyan Teungku bèk neupike jeuet tajaweueb. Nyan bukti kegagalan dalam beriman. Kenapa gagal? Karena tak mengamalkan Islam. Kenapa tak mengagalkan, kenapa tidak mengamalkan Islam? Karena tak tahu cara pengamalannya. Pakon hana teudoh? Karena han tatem deungoe nyang Nabi peugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Kalau kita ingin mengamalkan Islam, maka carilah ilmu agama. Keupeue udeb tuboh, sehat raya, kaya, kaya ngon harta, meunyoe agama teumaté. Udeb tuboh, maté Islam, leubeh gét maté tuboh, udeb Islam. Hana bahaya buta mata, nyang bahaya buta até. Hana bahaya gadôh nyawöng. Gadôh nyawöng talop lam kubu, gohlom teuntèe berbahaya. Tapi meunyoe maté tanyoe gadôh nyawöng trok lam kubu, watèe maté seulamat iman, maka itulah yang ditunggu-tunggu oleh orang-orang yang tahu dengan janji Allah.